Batana sumurug siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohok pikiran mu nabi di bagansan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat Paskah. Kita sudah memasuki Minggu Paskah, kebangkitan Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi selamat Paskah ma di hama kamanami nahina holongan di dia pihau maringanan, totong mata hati dakon, naung hehe Tuhan ta Yesus Kristus si panguluhita. Tabi mardonga tangiang Tuhamuna saluh nakana hina holongan di dia pehamu maringanan. Ngaing tabi ge mahatan itu hatta mamakulingi hita barita nauli di hita. Lukas 24 ayat 1 sahatu 12. Alai di ari perjolo dung ari sabat Roma nasida macai sugut tutanomani. Matat na husus na pinature nasida. Alai nunga digulang batui sian tanomani didapot nasida. Jadi dung bongot dang jupang nasida bakken Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohan nasida marnidasa gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabit na marlinang-linang. Alai mabiar marohana sida jala uduk nasida manaili. Jabinin nahala odeng matu nasida. Boasa lulua muna na mangulu dinganan niya kanamate. Dang dison ibana. Nunga dipahehe ibana. Ingot hamuma na hinatahon nai tu hamu. Uju di Galilea dope ibana. Adi do. Ikop pasahaton anak ni jolma itu tangan ni halak pardosa. Jadi persilak konoton jala mula mangulu maibana di ari patoluhon. Jala diingot nasida mahatanai. Gabe mula manasida siat tanomani di bari tahun masa sudenai tuna 10 sadai dohok tudongan nasaluhutna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus. Nangakana asing nama dongani nasida babuah hossa tuakka apostel. Hira turi-turia doakka hatai di rohan nasida jaladang di haporseai. Ala hehe masih Petrus marlojong tutanomani di pauduk madirina. Pulik madiida peak akka saput-saput nai. Dungi muli maibana huhut longang dorohana marningot namasa disi. Demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara. Kebangkitan Yesus adalah kehidupan bagi kita. Dan kebangkitan Yesus adalah halongangan, ya, sesuatu hal yang luar biasa dan tidak masuk akal bagi dunia dan manusia. Ima barita nauli nasaur tu hita di bakasan minggu sadari diari lasni roha, nago lasni roha. Marhite barita nauli naung mamakulingi hita. Asatakas mapamarita honota, taringot tu haheheon di Yesus Kristus tu hatta ya kamangenang. Di pardalanan ning oluta, ditongani keluarga, ditongani masyarakat, nang ditongani huria. Hamo kadongan na hinaholongan na hado na naik si putih hatta si barita nauli halongangan na masa dihita di bakasas sadario. Na parjulu akamanginang, ya, Roma nasida matca sugut tutanomani. Ya,
Boha mangenang. Do hita tahenak keningan marbuha-buha juk manang na. Rak do hita marbuha-buha juk tahed di gereja tabe, di huriat tabe. Macai sugut. Asa tahanguluhon na marbuha-buha juk di tonga-tonga ni huriat. Napaduahon akamanginang. Ya. Jadi dinajud rohana sida. Marnidasa. Juk rohana. Sukun noeng. Tu hita saluhuna. Adong noeng amanginang paru kilo nama baju roham tahe. Adong sitao non nagai mabay marsa roham, maras roham. Juk roham. Tah lupa hom majo sotokin aka baru kilo nadong di parngulota ti amanginang da. Tahalat coma haheheon ni Jesus Kristus. Unang juk roham molo tu ngadong piak kasiton. Ala ingok ma di minggu sadarion. Mangulu do tu hatta si palua hita. Ibana hehe jala parpudi jongjong di atas orobo. Tuhan Yesus Kristus nunga hehe. Ima na pamalum juk ni roham. Ima na pamalum arsak ni roham. Ibana ma na mangapuli sado akka paru kilon nadong dingulum nuai. Nabatuluhon hamu akam anamin anamin. Buasa luluam muna halak na mangulu dinganan yakan amade. Pertanyaan ini menjadi perenungan bagi kita. Tuhan kita bukan Tuhan yang mati. Tetapi dia adalah Tuhan Allah yang hidup. Mari amanginang kita percayai. Manotok kita maka percaya debatana mangulu do. Debatana taha percaya. Dilulu nasida bakin Tuhan Yesus. Habedang diboto nasida. Ngamangulu ibana. Dipahehe ibana. Maka kesaksian ini. Hendaknya kita senantiasa ingat dalam kehidupan kita. Allah kita Allah yang hidup. Maka kita beroleh kehidupan. Kita beroleh semangat karena dia adalah Allah yang hidup. Napawaton akamanami nanami. Ya. Ay di do iko pasahaton anak ni jolme tu tangan ni halak perdosa. Jala mula mangulu ma ibana diari patuluhon. Dia telah bangkit. Maka sebagai orang yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus, bangkitlah dari keterpurukan. Ada Tuhan Yesus yang hidup bersamamu, menemanimu untuk bangkit menuju kehidupan yang lebih baik di dalam Yesus. Hehe maho sena karsak ni rohamina. Hehe maho sena kaparu kilomi. Hehe matodim. Nolotung penuaing marsahit ala jalapiak di podoman. Unang gabi madili todita. Nangpe adong akapar sahito. Kita bangkit bersama-sama menuju kehidupan yang lebih baik bersama Yesus Kristus. Sebab dialah Tuhan kita yang hidup. Namangihut hamu akamanami nanami jala diingot nasida mahatanai gabe mulak manasida syaittanomani dibaretahom ma sasudinai tu nasapulu sadai dohot tudongan nasaluhutna. Maka mari hari ini kita bersama-sama mewartakan, memaritahon, menceritakan kuasa kebangkitan Tuhan Yesus dalam kehidupan kita di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah masyarakat, nang di tengah-tengah di huria. Unang sakot di hita barita na uli. Jala unang meila hita mamaritahon. Nunga hehe Jesus Kristus yan namate. Ibana do si Pangulu jala si palua hita. Taingok matotonga kahatan ni debata di perdalanan ni nguluta. Imata baritahon. Jala taingok ma kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Supaya kita menceritakan, mewartakan semuanya itu. Baik melalui media sosial yang kita punya. Teruslah memberitakan kuasa kebangkitan Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Na parpudi hama kamanami si paingok mau dihina. Hira turu-turia doa kahatai di rohan nasida jala dang deha porsehai. Bagi sebagian orang, kebangkitan Tuhan Yesus Kristus adalah omong kosong. Gudang naso makka porsehai. Haheheon ni Tuhan Yesus yang akan amati. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara,
Sipai ngoton, tu hitama tong noai. Unang hira turi-turian, haheon ni Tuhan Yesus si dirajumi rohata. Jalaunang dang porsia hita. Gariada, lam sumurung ma pamarita honota. Lam sumurung ma pakatidak konota di haheon ni Tuhan Yesus Kristus di ngoluta. Ini nyata bagi orang-orang yang beriman kepada Yesus. Dia Tuhan yang bangkit dari kematian. Dia Allah yang hidup. Ini bukan dongeng, ini bukan cerita. Tetapi nyata, mukjizat yang dilakukan oleh Allah di dalam Tuhan Yesus Kristus. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara dimanapun kita berada saat ini. Tetaplah semangat dalam mewartakan kebangkitan Tuhan kita Yesus Kristus. Jalata Dehoma, buku nomor 10 ayat 5. Ramangin deho kita, amangin ang. Ototong dohu halason nungahehe Jesus ki dohot mahamundong aku akan atinong puji Saita puji debata Saita dong haleluya Nama ngoludo Tuhan alani sailas rohata. Diparbadiai debatasi pardamai mahamu gabi suntenggan jala diramoti marohan ang pikiran muna iya sohasurahan sahat rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.